Sleeping ikaw? Bakit ganyan mag-sleep? Bakit ganyan? Di ka ba nangangawit? Ay? Snowbell! Maldita! Sleeping ko. Sarap naman ng sleep. Maldita! Ginigising ng Mama Len. Ginigising ka ng Mama Len. At tingnan mo si Baba Chopper. Ano ba yan, Baba Chopper? Linis na linis. Cute naman. Cute naman ng Lala. Uy, grabe tulog. Grabe man yan. Bakit ganyan? Ba't ayaw maghiga? Uy, nagising na. Wow. Meow, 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 meow. Sleep, sleep yan. Yan, ganyan dapat mag-sleep. Bakit nakaupo kanina? Yokong. Bakit man yan, Baba Chapir? Sige, linis. Chapir! Cute naman. Ang maldita, nagre-resting.